صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Tarèka saterrossèpon ghi' ka'dinto hikmah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè bhâdhi èsampèyaghi sareng salèrèpon sè molja, Kyai Haji Kholil Yasin. Tor jhughân bhâdhi ètotop dhâggi' kalabân pamaosan du'a barokah. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Fathur Rahman, ajunan Kyai Haji Abdus Somad, ajunan Kyai Haji Ali Wafa, ajunan Kyai Haji Mas'ud, ajunan Kyai Haji Mawardi, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Abdus Syafi', bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora. Bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu dâ' asma ajunan, tapè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ hormati. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku dhisa setempat, tor jhughân seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, Ta' kalèp hadir di tengah-tengah kita ajunan Bapak Ali Wafa selaku Kepala Dusun bân sadhâjâ jajaran aparatur dhisa sè laèn. Shahibud da'wah wa shahibul manzil, ajunan Bapak Iksan, ajunan Bapak Suparto, tor jhughân ajunan Bapak Muhammad Haris, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân ibu-ibu muslimat sè hadir è kasempadhân mangkèn, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân samoghâ'â ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È malem samangkèn kateppa'an kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi è raudhatun min riyadil jinan. È sèttong tempat, è sèttong kennengngan, sè tempat bân kennengngan ka'dinto bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi raudhatun min riyadil jinan, kebbhun dâri pan-saponapan kebbhunna sowarghâ. Majelis èlmo ka'dinto lebbi molja ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi ètèmbhâng majelis dzikir. Orèng adzikir dâ' ka Allah. È tempat laèn ta' adzikir, tapè bâdâ pangajiyân. Ka'dimma molja ca'èpon Kanjeng Nabi sè lebbi molja ka'dinto majelis èlmo. Apa-napa sabâb? Karna manossa ka'dinto bisa paraddhu dâ' Allah, bisa molja ka'dinto mon ngangghuy èlmo. Sehingga ibâdâ kaulâ bân ajunan bhâkal paraddhu mon ta' ngangghuy èlmo, ibâdâ nèka ta' kèra ètarèma. Mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Makè la ibâdâna khusu', makè la ibâdâna abit, kèng mon ta' ngangghuy èlmo, ta' kèra ètarèma. Mangkana majelis èlmo ka'dinto lebbi èkatako'è sètan ètèmbhâng majelis-majelis sè laèn. Karna orèng mon ngajhi pastè ngartè hokom. Mon ngartè hokom, dhâggi' ibâdâna teppa'. Bân meskipun ta' ngartè orèng ngajhi nèka, saten-bhuntenna dhusa nèka èsapora. Sampèyan hadir mangkèn, ngartè ta' ngartè nèka dhusana pagghun èsapora. Amin. Napa-napa polè sampèyan ngèdhing, ngèdhâ pagghun èsapora. Mangkana mon bâdâ sè ngantok, toro'aghi la tèdung. Pola bâdâ carètana sapè dâtu èlang è budi lo' ètemmo marèna. Bâ kaulâ bâ ghellâ' la èpon-telpon bi' sè dâri Lenteng. "Kadhi napa, Kèyaè, ghi' ta' nganam?" "Ghi' ta', abu nèka mèlè èambâ' bi' konvoy, bâ ghellâ' èambâ' è Lenteng. Tinggal bi' sèra soro ngambâ' ko bi' kaulâ." Cuman karna undangan ba'da maghrib, kaulâ ghellâ' pokol 6 la dâpa' ka kanto. Alhamdulillah, tadâ' orèng sakalè. Dhâddhi sè kalèro bânnè sampèyan, kaulâ sè kalèro ngadâ' ghâllu asllina èngghi. Jhâ' sakèng kaulâ dâtengnga kol 12 malem kan nyaman dâggi' lo' bâr-bân rop-terop apa nè. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. È sa'at samangkèn acara ka'dinto dzikra maulid. Dzikra maulid, nga'-ngènga'è otabâ mot-ngèmodhin. Al-maulid. Maulid nèka bâkto lahir, sè èmaksod lahirrèpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ka'dinto hadirin lahir terakhir. Dari nabi-nabi yang lain, Nabi Muhammad itu lahir paling akhir, dilahirkan paling akhir. Apa napa sebab? Karena Kanjeng Nabi ka'dinto khatamun nabiyyin, dhâddhi bungkasan, dhâddhi penotobbhâ para nabbhi. Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto pottra lakè'èng sèdhâ kabbhi dâpa' omor. Sayyid Qasim, Sayyid Thohir, Sayyid Ibrahim, nèka dâpa' omor. Kanjeng Nabi nèka sè noronnaghi ka Habib, ka bâbâ, ka Syarifah, nèka dâri Siti Fatimah. Dhâddhi Siti Fatimah ngaghungè pottra Hasan Husain, baru ka bâbâ Zainal Abidin Al-Kubra, sampè' mangkèn pas dhâddhi Habib, dhâddhi Syarifah, nèka lèbât Siti Fatimah, ta' lèbât pottra lakè'. Apa napa mè' ta' lèbât pottra lakè'? Kanjeng Nabi pottra lakè'èng mè' ta' odi' sampè' abâdhi keturunan. Karena sunnatullah, kebiasaan ketetapan Allah sè èbâdhi molaè lambâ', mon bâdâ nabbhi andi' pottra lakè', dâri pottra lakè' nèka dâggi' ombâr nabbhi polè è bâbâna. Mangkana Nabi Muhammad pottra lakè' nèka sèdhâ, karena samarèna Nabi Muhammad ka'dinto ta' kèra bâdâ nabbhi polè. Meskipun akhir zaman mangkèn bânnya' orèng ngako nabbhi. Ya mungkin ngako sapa? Èngghi napa èngghi? Dulu di Malang ada Roy bekas petinju mengadakan ajaran ngako ollè ilham. Solat ngangghuy bahasa setempat. Karena Imam Ghazali dan Imam Az-Zarkasyi menyatakan bhâjâng nè mon ta' khusyuk ta' sah. Mon terro khusyuk, kodhu ngartè ka ma'nana. Mon ca' Arab, rèng to-potè ta' kèra ngartè. Mon terro ngartèya, obâ ca' Madhurâ bhâjângnga. Mon è Masjid An-Nur abhâjâng ca' Madhurâ kabbhi, coba bhâjâng è Jakarta, samasjid ghâridhu. Sè rèng Arab, "Allahu Akbar." Rèng Inggris nyèddhing, "Allah is the big." Ta' la budhu bhâjâng arè. Mon sè rèng Banjarmasin, "Allah ganalèk." To-potè nyambi dhi-budhi, "Allah jâ rajâ kana' èko." Can malaèkat, ètolèsan jâ' rèya èko. Malaèkat sèttonga nyambi tapok colo' marè èko. Lah, Nabi Muhammad nabi terakhir dan terakhir dilahirkan. Apa-napa mè' terakhir èlahèrraghi? Karena Nabi Muhammad ka'dinto penutup para nabi, mon penutup kodhu dhi-budhi. Cuman Nabi Muhammad meskipun paling akhir dilahirkan, Nabi Muhammad ka'dinto secara nur paling awal èghâbây. Makana Nabi Adam ka'dinto saamponna melakukan kesalahan, tapi perlu digarisbawahi, salana Nabi Adam nèka bânnè dhusa, ngghi. Karena setiap nabi, setiap rasul ka'dinto èmaksum dari kelakuan dhusa, nabi bân rasul nèka ta' dhusa. Sala, biyasa. Manossa. Mon ghulâ bân sampèyan kan andi' kabbhi, sala andi', dhusa andi'. Nabbhi nèka lo' toman dhusa, meskipun bâdâ tèngka, umpama ca'èpon ghi' bhuru, menurut pandangan Nabi èangghep kalèro, tapè aslina ta' kalèro, ta' dhusa. Conto, Nabi Adam nèka kan kakalèrowanna adhâ'âr buwâ kholdi, ghi. Allah adhâbu, "Wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." "La taqraba," jhâ' semma' kakè kaduwâ, "hadhihi syajarah," dâ' ka bhungka rèya, sènga' jhâ' li-ghuli, jhâ' semma'è bhungka rèya. Nabi Adam lo' semma' ka bhungka nèka, semma' ka bhungka nèka. Kèng padâ khuldi nèka, khuldi nèka, khuldi. Sènga' iyâ jhâ' ngakan pao sè è bundhâjâ, lo' ngakan pao sè è dâjâ, ngakan pao sè è lao'. Kalèro napa bhunten? Ta' kalèro. Jhâ' rèng sè èlarang sè è dâjâ, Nabi Adam sè adhâ'âr sè è bun lao'. Nèka pon Nabi Adam sè adhâ'âr nèka bânnè karebbhâ dhibi', kèng bi' sè binè' èajhâk. "Mayu, Ka', ngakan, Ka'," èko. "Bâ ta' ollè ghellâ' rowa, Lè'." "Enjâ', ghellâ' bâdâ ngabâlâ rowa, lo' pa-apa ngakan." Akhèrra Ibu Hawa nèka dhuli ngakan abi' bânnya', abi' du buwâ. Nabi Adam kènè'. Dâpa' ka dâlem tabu', Allah makon malaèkat, "Tarèk, cabut kholdi bâdâ è tabung Adam bân è tabung Hawa." Ètarèk ding Nabi Adam, pas cekka' è lè'èrra. Jhâ' raghâ adâ' mon ding kakè, Bu. Mangkana ènyamaè khuldi nèka, ènggi. Dhâddhi Nabi Adam dhiddhi' sè dhâ'âr nèng sanèka. Ding Ibu Hawa jhâ' du buwâ sè èdhâ'âr. Arapa mè' aghellâ' kakè, Bu? Hakhok-hakhok, yâ. Dhâddhi ding Nabi Adam ètajhâ' cekka' ghân lè'èr. Enjâ' lo' èterrossaghina. Sè èterrossaghi jâ mon ta' ngartè, mon la ngartè ta' osa terrossaghi. Ta' ngartè. Èjellassaghi. Ongghuwân. Billahi. Èngghi jellassaghi, engko' sè bhentong bân sandal dhibi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ketika Nabi Adam dinyatakan salah, tapi ingat, ini bukan dosa. Kèng kalèro, ngghi. Meskipun aslina ta' kalèro. Karena sanèka, orèng nèka bhidhâ tingkatan. Mon nga' ghulâ bân sampèyan kalowar ta' akoca'an ka embong, wajar ta' ènggi, Ka'? Mon bâdâ kèyaè pas mokka' koca' kan orèng ngoca' ta' nyaman, ro, ta' salpa' dhi. Ènggi napa ènggi? Nga' sampèyan ta' akodhungan ka pasar, orèng kan rada ro-ngaro. Kèng mon nyaè ta' akodhungan kan kabbhi ngoca' naraka, ro. Nah, apa bhidhâna jhâ' padâ naraka kabbhi makè? Ada tingkatan, makanya sayyi'atul abrar min hasanatil muqarrabin. Tor kadhâng dâ' dân ghulâ bân sampèyan pantes bân cocok, tapè ka orèng sè bâdâ è attas nèka ta' cocok. Ka ghulâ bân sampèyan ghellâ' ka sè lo' sala, sè èlarang dhâ'âr kaju sè è dâjâ, sè èdhâ'âr è lao'. Ta' sala mon rèng to-potè, berhubung nèka rasul, nabbhi, orèng sè tingkatta saè, maka èangghep kalèro. Akhèrra Nabbhi Adam dikeluarkan dari surga. Sala sèttong èpakalowar Nabbhi Adam ka'dinto mènta sapora ka Allah, kalabân atawassul kalabân asmana Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad. Kalabân asma Nabbhi Muhammad dân kaulâ sapora'aghi. Allah mator atanya, Mè' tokang kakè jhâ' bâdâ makhluk sè anyama Muhammad. Tao dimma jhâ' Muhammad jhâ' ghi' tadâ' satèya. Jhâ' kakè sè èghâbây dâ'-adâ'. Dan ghulâ mangghi è attas bâng-labângnga sowarghâ bân è aras bâdâ bâcaan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ta' mungkin Muhammad nèka orèng ta' istimewa ketika asmana èsandhingngaghi bân asmana ajunan. Mangkana kan duwâ' nèka agandheng, Bu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Biyasana mon langghâr, Allahu Muhammad. Kan ta' kèra èkandhung bân laèn, ya. Kan ta' mungkin. Allahu Temis Naji. Kan lo' kèra. Masa' bâdâ nyama ègandheng Allahu Temis Nari, Te Marzuki? Kan tadâ' ghi. Dhâddhi sè ègandheng bân Allah ka'dinto nunju'aghi sakèng dhâri moljâna. Mangkana Nabbhi Adam ngartè bâdâ makhluk sè palèng molja, asmana Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad ghi' tadâ', tapè kalabân kamoljâ'ânna Nabbhi Muhammad, Nabbhi Adam atawassul bân bi' Allah èsapora ghârâ-ghârâ ngèbâ asmana Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ajunan sè entar kabbhi mangkèn, sè hadir mangkèn sè amolod nè, insyaallah bhâkal salamet kabbhi. Amin. Bhâkal bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Bân bhâkal dhâddhi orèng sè èsalamettaghi dhâri narakana Allah. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, bân kalabân maulid mangkèn, samoghâ'â kaulâ bân ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng sè èpabhunga, èpasenneng, molaè dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Allahumma. Kèng Kanjeng Nabbhi adhâbu, Adâ' empat parkara sè mon empa' nèka èkalako ghulâ bân sampèyan bhâkal senneng. Mon orèng bâto potè ka'dinto ta' senneng, ghulâ bân sampèyan ampo ruwet, ghulâ bân sampèyan ampo sompek, ghulâ bân sampèyan bânnya' masalah, sè empa' nèka ta' patè beccè' nèka, sè empa' nèka bârâ masalah. Mon sè empa' nèka saè, Kanjeng Nabbhi ajamin kaulâ bân ajunan bhâkal senneng. Iyâ, pas èsoro senneng ngetthok, iyâ lo' bisa, Ka'. Jhâ' orèng odi' nèngghi. Bâdâ sèyang, bâdâ malem, bâdâ tèra', bâdâ petteng. Saka'dinto kabâdâ'ân kadhâng bhunga. Kau, iyâ pagghun kadhâng bhunga, kadhâng senneng, Bu. Teppa' karè ngapa dinna' kadhâng bhunga, kadhâng senneng. Odi' nèka ta' mungkin, pas èro bhunga tok. Ta' mungkin, Ka'. Pastè. Èngghi napa èngghi? Lakè binè bhâi bâdâ tokarra. Iyâ, mon ghi' dâ'-adâ' rowa. Gunung tinggi kulalui. Bola, bola. Sungai Musi kuseberangi. Sungai Musi dimma, jhâ' dhing takellep è lèkè dinna' aghâlâup kalèngghâr ghibâ ka masakè'. Pas Sungai Musi diseberangi, mè' cè' korbossa ghâllu. Demi cintaku padamu, lautan api kuseberangi, embo lautan api dimma, jhâ' nèddhâ' cèng-bucèng alèntèng. Odi' nèka ta' kèra pagghun, pastè bâdâ sossana. Ta' èngghi? Apa-napa odi' nèka mè' parlo sossa? Karna orèng nèka mon tadâ' sossa, senneng nèka ta' kèra èghârâssa. Èbâlina polè. Mon Allah ta' aghâbây sossa, senneng nèka lo' kèra èghârâssa. Senneng nèka kala èghârâssa, polana sabellumma sossa. Mon sossa nèka tadâ', senneng nèka ta' kèra bâdâ. Anapa lampu nèka mè' tèra'? Polana bâdâ petteng. Èngghi napa èngghi? Mon petteng tadâ', lampu nèka ta' kèra tèra'. Contona, coba tèra' lampu nèka pettè' kol 12 sèyang, bâ' tèra' lampu. Lo' tèra', karna tempona tèra'. Mè' tèra' mangkèn. Polana petteng. Orèng nèka napa cangkem bhândhingnga, Bu? Èngghi napa èngghi? Kaulâ mon kadhibi' ghântheng. Napa nong bân orèng? Celleng. Èlang. Kaulâ pidato è Jemma, Bu, ollè samènggu ngaraè. Koca', "Bi' kaulâ sampèyan nyangghu rajâ, Kèyaè," ko. Anèng sampèyan kaulâ nèngghu videona mon è attas sampèyan rajâ. Ngangghuy napa mala-mala sampèyan mon è attas mè' rajâ, mon è bâbâ mè' kènè'? Bi' kaulâ jâwâb, kaulâ nèka aslina sè rajâ sè è bâbâ. Bâ maksodda kaulâ, wah, wah, wah. Jhâ' ghellâ', Bu. Maksodda kaulâ nèka sè rajâ mon neng è bâbâ dâ' iyâ rowa, nyangghu apa bi' sampèyan? Dhâddhi bhunga nèka bâdâ ghârâ-ghârâ bâdâ sossa. Mon sossa nèka tadâ', bhunga ta' kèra èghârâssa, hadirin. Ta' kèra. Ta' parcajâ? Bhuktèyaghi. Es nèka nyaman napa ta' nyaman? Nyaman. Anapa es nèka mè' nyaman? Bânnè polana cellep. Polana bâdâ panas. Jhâ' sakènga tadâ' panas, es nèka ta' kèra nyaman. Torè kaulâ tanya'a, mon es nèka nyaman marghâ cellep, sampèyan kol 4 sobbhu èberri'in es? Bâ ma' ghellâ'. Nyaman. Cellep. Cellep rèya, cellep. Ca'na ghi' bhuru sè nyaman polana cellep, kan? Bi' ghulâ èberri'na ès kol 4 sobbhu, ès cè' cellep panèka, nyaman. Ta' nyaman. Dhâddhi ès nèka nyaman bânnè marghâ cellep, marghâ bâdâ panas. Mangkana ès nèka sè nyaman kol 12 sèyang. Atanya ghulâ ka sampèyan. Dhâddhi polana kabâdâ'ân abâ-obâ nèka lho. Èngghi. Dhâddhi dhâri panas aobâ dhâddhi cellep. Gara-gara ta' padâ nèka saè. Mon pas cellep kabbhi ta' nyaman makè ès. Mè' bâdâ bhunga, polana bâdâ sossa. Èngghi napa èngghi? Aghellâ' nèka senneng napa ta' senneng? Arapa mè' senneng aghellâ'? Polana sakejjhâ'. Coba aghellâ' 2 jam, Bu. Nah, terros, terros. Iyâ, bâktona bi' ko'. Terros. Terros, jhâ' ambu. Terros. Bi' ghulâ dina'aghina kalènteng dhâggi' abâliyâ polè, terros jhâ' ambu. Kata kè polana ten-ghânten kala' nyaman, nèka èngghi napa èngghi? Ambu aghellâ', ambu aghellâ'. Mon èro aghellâ' tok, ta' nyaman makè aghellâ', Bu. Dhâddhi odi' nèka mon èsoro tadâ' masalah, ta' bisa. Karna masalah ka'dinto parlo ma'lè kaulâ bân ajunan aromasa senneng. Mon tadâ' orèng sossa, ta' kèra bâdâ orèng bhunga. Arapa mè' bâdâ orèng potè? Polana bâdâ orèng celleng. Bâ, mon tadâ' sè celleng kan tadâ' sè potè. Bâh, sampèyan nèka ta' potè polana kancana celleng. Mon sampèyan sè potè akanca sè bân potèyan polè, èlang sampèyan. Bâ kan èngghi. Mangkana ghulâ serrèng abâlâ è man-kamman, rèng binè' mon terro raddhinna ta' osa skincare. Èttong mon terro raddhinna, nyarè kanca sè jhubâ'ân. Bâ ta' èngghi. Bâ sampèyan raddhin apolong bân sè raddhinan, kan kala sampèyan. Lo' patè raddhin, kèng kancana jhubâ', kan lumayan. Sampèyan ta' potè, kèng kancana celleng, tèra' sampèyan. Dhâddhi napa can-kancana manossa. Dhâddhi odi' nèka masalah pembanding ta' pembanding aslina. Dhâddhi mon èsoro pas senneng tok, ta' mungkin. Kèng orèng sè andi' empa' parkara nèka, bi' Allah bhâkal èpabânnya'an tennangnga, bhâkal èpabânnya'an sennengnga. Bânnè pas senneng ta' bu-ambu, ta' maso' akal jhâ' bâdâ sèyang bâdâ malem. Kèng mon empa' nèka èkaandi', manossa nèka bhâkal bânnya'an sennengnga, bhâkal bânnya'an bhungana ètèmbhâng sossana. Bi' ghulâ empa' nèka mangkèn èpadâpa'a, mandhâr kaulâ bân ajunan sè empa' nèka andi' teppa' ka sè bhâghus kabbhi. Mon empa' nèka andi' kabbhi ghulâ bân sampèyan kalabân saè, insyaallah ghulâ bân sampèyan bhâkal senneng bâdâ è dhunnya, langkong-langkong insyaallah bhâkal senneng sampè' dâ' ka akhèrat, bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Arba'un min sa'adatil mar'i, bâdâ empa' parkara. Min sa'adatil mar'i, dâri tennangnga, dâri sennengnga manossa, dâri bhungana atè, bâdâ empa' nèka. Mon rèng Bâto Potè andi' empa', sampèyan nèka insyaallah bânnya'an sennengnga odi' nèka, bânnya'an tennangnga. Mon sampèyan neng-enneng ahli ruwet, sakè' atè, sossa, sè empa' nèka bâdâ sè konslet sala sèttong. Mangkana torè pabeccè' sè empa' nèka. Mandhâr ghulâ bân ajunan sè empa' nèka andi'â kabbhi kalabân saè. Amin. Sè partama, an takuna zaujatuhu shalihatan. Mon terro bhunga'a, mon terro sennengnga, maka rèng lakè' kodhu andi' binè shalihah. Rèng binè andi' lakè, lakè soleh. Bânnè nyamana soleh. Makè soleh mon ompo ngèco'an sandal jhâ' kabin. Anapa mè' shalihah? Anapa mè' soleh? Manossa nèka mon bhunga marghâ raddhin, mon senneng andi' lakè marghâ ghântheng, ghântheng, raddhin, nèka tarapas. Aobâ, èngghi napa èngghi? Aobâ. Ghi' omor 20, raddhin. 25, raddhin. 30, raddhin. 70, nga' din-dâddin. Kan aobâ manossa nèka. Èngghi napa èngghi? Aobâ. Mon ghi' omor 20 binèna sampèyan, sowarana nyaman. Èngghi napa èngghi? Jangankan untuk merayu. Omor 20 jâ. Apalagi mencumbu, bahkan memandang bikina matamu aku tak mampu. Iyâ, jhâ' lagi hik-hik kakè, jhâ' lagi ngalagu deh, Bu. Omor 20, omor 25. Coba' la binèna mon la omor 70. Coba' alagu, Lè'. La bisa. Jhâ' rèng ghellungan kal-kal mon la towa. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Pramèla ka'dinto, hadirin. È dimma orèng? Sè lakè' lakèna sampèyan. Mon ghi' omor 20, omor 25, omor 30. Coba padhâddhi pembina upacara. Pimpinan upacara. Kepada pembina upacara, hormat! Gerak! Iyâ, omor 25. Coba nyerraghi sè omor 90. Kepada pembina upacara, hormat. Arapa, Pa'? Aduh, lo bisa, ya. Mon la duwâ' jâ kerker kabbhi. È attas kerker, è bâbâ kerker, è ko. Maksodda gerrungan, gerrungan. Tèdung apa sè tèdung? Mon tèdung jâgâi, Bu. Mon kèng tèdung èjâgâi, lekkas. Sè ta' nèng jâgâ mon matè. Mon kèng matè lo' nèng jâgâ, mon karo tèdung bâdâ iyâ bâ jâgâ. Orèng maksod orèng. Ghântheng, raddhin, trapas, Ka'. Èngghi napa èngghi? Abinè sampèyan raddhin binèna. Èkabin lè sataon, raddhin, jhâ' lakar bâgi' dhi-adâ' sè raddhin. Ollè 5 taon, raddhin la. 10 taon, raddhin dhi'-dhiddhi'. 15 taon, biyasa. 20 taon, jhubâ'. 25, sajân jhubâ'. Sè èkabin raddhin ollè 25 taon dhâddhi jhubâ'. Trapas ta' trapas? Aobâ napa ta' aobâ? Lè, kèng mon abinè teppa' ka sè jhubâ' sampèyan serra' 80 kalè, Ka'. Èkabin lè sataon jhubâ'. Abâ ongghuwân. Ollè 5 taon, pagghun jhubâ'. 10 taon, jhubâ'. 15 taon, ta' aobâ pagghun jhubâ'. Lè kan serra', deh. Lah, mon sampèyan akabin marghâ raddhin, panabit sampèyan pastè kecewa, karna raddhinna èlang. Sanèka maksodda, kèng mon akabin marghâ atè, mè' akabin bân juwa kakè, lebur ka akhlak kok, bhâghus. Sanèka. Mon akhlak sè bhâghus, ta' kèra aobâ mangkè bilâ'â, Ka'. Ta' èngghi, Bu'? Akabin sampèyan, ghântheng lakè. Sella ghântheng, pas soghi. Kol 9 malem ta' molè, ta' kèra pèkkèran sampèyan. Bu, pas abinè polè dhâggi'â. Kan sanèka èngghi? Ghântheng lakèna, soghi, kèng sampèyan ta' tennang, sè lakè kalowar ta' molè, ngènep sampèyan è roma ta' endâ' ngakan. Ghântheng soghi, kèng ta' matennang, ghâbây napa? È jhâlâu andi' lakè, lakèna bâ'-jhubâ', kèng ngèddhâ mon malem. Kakè lakèna ta' molè, Lè'? Enjâ', ta' kèra pèkkèran. Arapa? Lo' tako' binè polè? Katang lakè jâwâbânna polè parabân. Teppok bân ap-sa'ap, ap-sa'ap paburu ka adâ' èko. Lakèna ta' ghântheng, kèng matennang. Ghântheng, kèng makèr pèkkèran. Kama ango', Bu'. Ora tako' sè nyambit. Ngoca' ghântheng tako' abinè polè, ngoca' jhubâ' tako' ollè sè jhubâ'. Mandhâr ghânthengnga lowar dâlem. Mandhâr raddhinna lowar dâlem. Nga' nèka, nèka, nèka raddhin lowar dâlem, rè saladhin raddhin pas ghi' ngajhi, dâ' ibu. Amit, apo, jhâ' pentong bân tisu ngara. Bu teppa' karè ngapa dinna' rè lem-malem cengngeng. Cengngeng-cengngeng dâ' iyâ ra, cè' peddhâng lo' toman orèng ghântheng kakè jâ, Bu. Atega ta' akidub sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga yang dimaksud tampan, cantik itu bukan physically, bânnè lowar, bhâdhân nèka aobâ, tapè atè. Èngghi napa èngghi? Bu, makè lakèna ghântheng, Bu. Mon ampon okolan, mon sè binè' èbhântèngngaghi, nglèstè sampèyan. Iyâ, iyâ, dinna' rè. La dhusa jâ. Bânnè akandhâ orèng nèka ghulâ. Ghântheng, kèng nokolan, ghântheng, kèng kasar. Èmaso'aghi polisi apa ta' èmaso'aghi polisi? Èmaso'aghi polisi, ontongnga sè binè' ngartè. Ngècabut èko. Apana sè ècabut, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Enga' napa orèng lakè' sè saè bân kalowarga orèng binè' sè saè nè? Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza ra'aitaha sarratka." Orèng binè' sè saè, orèng binè' sè bhâghus, ca'èpon Kanjeng Nabi nèka, bânnè orèng binè' sè raddhin. Karna mon rèng binè' raddhin, raddhin, mangkèn zaman akhèr nèka bisa èkapola. Napa-napa polè rèng binè' ta' raddhin, ta' èobâ raddhin. Orèng lakè' ghântheng bisa èobâ raddhin. Onèng Fatta sampèyan? Bu'? Sè ampon èghun Facebook sampèyan kennal Lucinta Luna. Raddhin apa ta' raddhin? Kassa' bânnè rèng binè', rèng lakè' kassa'. Nama aslinya Fata, rèng lakè', kèng èketthok pas èyebbhur è padâlem. Pas èpadhâddhi, pas èsuntik dâdâna pas kembhâng, pas. Bâtanggi. Pas ngangghuy kotang, pas dhâddhi rèng binè', kèng sowarana paghun lakè', nèkana èoperasi. Ternyata è akhir zaman mangkèn nèka, napa-napa polè rèng binè' biyasa ta' bisa dhâddhi raddhin. Rèng lakè' ghântheng èobâ raddhin bisa mangkèn. Artèna, mon karo kèng masalah lowar, abhujâ' bungkos, Ka'. Mon bungkos nèka bisa èbâ-obâ. Kèng mon atè nèka ta' bisa. Tèghâl ta' napa, Ka'? Yâ, sènè, na'-kana' ghu tako' mon ghulâ pidato, jhâ' bi' na'-kana' nyangghu kancana polana ghulâ nè'-kènè' kèya. Nyangghu sakanca'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ghântheng bân raddhin nèka ca'èpon ulama, raddhinna atè bhâghus akhlak. Ka', ta' raddhin rajina sampèyan, Ka'. Mon parlo ta' konèng, kèng mon akandhâ mèsem, lo' toman makerso alis, lo' toman kasar, lo' toman abhenthak, mon èro-soro mangkat, cellep ta' cellep atèna sampèyan? Nèka sè malarat mangkèn, Bu. Èsoro ka bârâ', ka bârâ', èsoro ka tèmor, mangkat. Terro kadhâng èro ka dâjâ, buru ka lao'. Èsoro ka dâlem, nyoddhul kalowar. Èsoro aghentang, napang. Iyâ, jhâ' pan-napang pas ghârrâ ro, Bu. Pata'nèng li-ghuli orèng. Oca'na sè lakè' dâ' bâdâ napang tango abinè bârâkay, Bu. Sè lakè' ta' andi' pèssè, bhunten, sè binè' ta' ngacammo. Sesuaiaghi kalabân pangaterrona, kalabân kabâdâ'ânna sè lakè'. Terro kadhâng kan bâdâ rèng binè', sè lakè' la ta' andi', abbhu, ngatèla' orèng akalongan, samalem ta' tèdung. Jhelling, coka, è jârâjâ. Akabin ollè bârâmpa? 4 bulân tèngghu kalong, haram enga' rantaya ketthang. Ko' bân kakè 5 taon, ka ana' andi' empa' apana polè kalong, ko' jhâ' dhing kotang sèttong ta' èobâi sakalè. Jhâ' kotang potè ghir-pèngghir tèghâ celleng kabbhi, pegghâ' dhâggi' sambhung bân panèdhi. Bâdâ sè ampon ngoca' dâ'iyâ, Bu? Bânnya' èkocang lakèna, yâ. Bâ lakèna sapa sè ngoca' ghi' buru, Bu? Enga' ma' lampir sagellâ'. Adhu. Dina makè ta' raddhin, Ka'. Kèng mon akandhâ nyellebbhin, sè lakè' dâteng alako, èambâ' bi' sè binè' è dâlem roma. Kadhi napa, Ka', sè alako, Ka'? Tao, Lè'. Ta' hasèl satèya. Tinggal, Ka'. Bânnè rejekkèna ta' osa kèr-pèkkèr. Ghulâ bân sampèyan lambâ' lahèr abhângkang, mangkèn andi' rèng-sabhârâng. Masa' bi' Allah ètorot apa ghun ta' andi', mangkèn tadâ', insyaallah lagghu'. Lagghu' tadâ' pola dumalem. Bu lega sè lakè' makè ta' ollè pèssè mon sè binè' jembhâr. Sè lakè' dâteng, sala juwâlân ta' paju, sala mello, sala lapar. Sè binè' ngambâ' è dâlem roma padâ bân orèng akaca ka sè Turki. Maroccong. Dâ' remma sè ajuwâl, Ka'? Tao, Lè', ta' paju. Hu, teppa' ka rèng lakè' taè kakè. Engko' ta' alakè kakè jiyâ lambâ' kalèbun kaduwâ bân polisi sè alamar engko' kèng burung èko. Makè polisi mon burung ghu dhâddhi, Bu. Bâdâ sampo dâ' iyâ. Ambu, Bu. Lalakèna sampèyan nèka judhuna sampèyan. Makè lambâ' sè mènta sampèyan polisi mon bânnè judhuna lo' kèra dhâddhi. Lo' bisa, judhu nèka bânnè pèlèyan, judhu nèka paparèng. Sè pèlèyan rè kalèbun. Judhu rè paparèng, mon bânnè judhu, makè kabbhi papolonga, gagal. Ta' bisa. Ghulâ marè abhâkalan, 6 bulân. È Bhângkalan nèka bâdâ istilah teket bâtton. Mon teket bâtton nèka adâ' burungan. Nèka bi' ghulâ marè èteket bâtton. Korang dhiddhi' sè èteketta bâttonna bi' ghulâ. Ta' dhâddhi. Lo' bisa. Iyâ kèng mon judhu, Bu. Makè ta' èkasangka, ro. Dhâddhi binèna dâ' iyâ. Pola dinna' pas bâdâ sè judhu polè bân ko' manèna. Korang kè, ko'. Bânnè urusan korang, Bu. Ca'-oca'an lèncak ro mon nambâ dâlika kèng jân sekken dâ' ro. Mana bâdâ janda. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, partama, kaulâ bân ajunan mè' ahli ruwet, mè' ahli sompek, pastè. Andi' binè lo' patè cocok, sè binè andi' lakè ta' cocok. Nèka masalah nèka. Sampèyan ghi' makè è lowar bhunga, kèng mon dâpa' ka compo' sè binè mèrèddheng, èlang bhungana sampèyan. Èngghi napa èngghi? Pabhungaè sampèyan neng bân kanca è lowar bhunga, senneng aghellâ', dâpa' ka roma pas sè binè merngot, èlang ta' èlang bhungana? È lowar sampèyan ruwet, è lowar sampèyan sossa, dâpa' ka roma kèng sè binè mèssem. Kadhi napa lagghu' sè abhâlânjhâ'â, Ka'? Tao, Lè', pèssèna karnèng 50, Lè', cokop kèra-kèra. Ta' napa, Ka', cokop 50. Cokop ongghu, Lè'. Cokop, empa cokop sataon 50 dhibi' ghulâ. Èkabelli apa, Lè'? Kabelli almena bân kalender, Ka'. Yâ cokop kor ta' bi' raprap. Sampè' ka Desember taon 2023. Mon èkabelli kalender. Abu, kejjhâ' bân cellep atèna sampèyan mon sanèka, Ka'. Pramèla ka'dinto, orèng nèka sossa, orèng nèka ruwet, pastè èmolaè dâri roma. Mon è roma nèka la saè, mon binè solehah, mon lakè soleh, makè dhunnya ta' andi', insyaallah odi' nèka bhâkal tennang. Amin. Bânnya' orèng dhunnyana bânnya', tapè atokar malolo sèyang arè sèyang malem. Romana rajâ, romana perna, kèng sè lakè ta' perna è romana. Molè kol 2 malem ka roma, arapa? Mon molè ètembhung bi' sè binè. Kasorra rajâ, kèng makè kasorra rajâ. Lega. Secara kebiasaan, kèng mon ahli atokar dhâddhi sella. Tengnga malem sè lakè ta' nyeddhing ka sè binè, bi' sè binè èpèsowèn. Nyèmpang-nyèmpang papèyar colong cèdhâ ka pa'na. Abbhu, sè lakè nyelkèt ka bun lao', sè binè nyelkèt ka bun dâjâ. Ranjang lega kèng mèlo co'-konco'an kabbhi. Nèka mon ta' rukun. Makè roma nè'-kènè', makè kasor nè'-kènè', kèng mon rukun, lega. Satengnga mèter kalè 2 mèter. Can sè lakè, "Dâ' remma sè tèdung rè, Lè'?" "Yâ, dâ' remma cara, Ka'." "Dâ' remma, Lè'?" "Yâ, nga' biyasa rowa, nè." "Dâ' remma?" "Yâ, kakè è attas ko' è bâbâ." Maksoddhâ sè lakè è attas, sè binè ngampar lama è bâbâ, Bu. Nyangku dâ' remma bi' sampèyan. Mandhâr, rakana sampèyan teppa' ka rèng lakè' soleh kabbhi. Rajina sampèyan mandhâr soleha kabbhi, Ka'. Mandhâr èobâ'â bi' Allah. Masalah kèng rèng binè' ghighir, Bu, biyasa. Biyasa, ta' ènggi, Bu? Rèng binè' ahli adhâbu, ahli akandhâ nèka bânnè aib, bânnè jhubâ', bhunten. Lakar lebbi Allah èpasanèka. Bân ontong sampèyan mon andi' rèng binè' nèka ghighir tho', kan nyaman ghu-ghângghu ta' lowang è roma, yâ. La soro, bâh, ta' osa è compo', Ka', makè manamoy rèng lakè' bân rèng binè' laèn. Rèng lakè' bân rèng binè' manamoy nèka mon rèng lakè' èangkè'è jhâjhân, ghemmeddhâ sakalè. Ngoca'-ngoca' sakejjhâ' nondhu' sambi mèkkèr jhâjhân è kana. Ngoca' polè sakejjhâ' nondhu' mèkkèr jhâjhân è kakan. Mon rèya, ta' lowang jhâjhânna, jhâ' molaè dâpa' sampè' molè bung, bung, bung. Ku ambu sakalè jhâ' sè èkakandhâ kabbhi ta' rè-marè. Mangkana rèng binè' nèka ta' wajib Jum'at, arapa? Khotib maca khotbah ta' kèra ngèdingngaghi èkakandhâ. Ana'na sapa, jhuwâ? Tèmès Najib ma' ghântheng sè ngodâ'ân, jâ. Dhâddhi lakar lebbi Allah. Dhâddhi rèng binè' bânnya' kandhâ nèka bhunten bânnè aib. Sadhâjâ rèng binè' nèka bânnè coma dhing rèng tanè, maghi dhing kèyaè padâ bânnya' kandhâ kèya. Ta' ènggi kan coma mon dhing kèyaè, kasakan lo' ghighir è lowar, Ka', ghighir è lem roma, duka ghellem kamar sanèka. Mon è kanto kan mon tokar è lem roma, apa hacrèng kalowar, kan? Tellak. Terros ca'na lakè', "Jhâ', jhâ', kajâ, torot!" Abbhu èpakènè'an sajân nyarè. Mon dhing kèyaè ro, pala soro maso', maso'. Dâpa' ka dâlem ghighir, ro. Mon nèka jhâ' ghighir kalowar. Dhâddhi bhunten, Bu, ghighir nèka bânnè aib, bhunten. Tapè rèng binè' nèka hebat, maghi bânnya' duka nèka, rèng binè' nèka pratèn. Rèng binè' jân bânnya' kandhâ jân pratèn biyasa. Jân abit sè matèya. Ta' parcajâ, tèko rèng binè' ahli ghighir, ghu tè-matè. Jhâ' ta' èteppanè panyakèt. Jhâ' mon ghighir tho' maghi panyakèt tako'. Ongghuwân. Ongghuwân. Ta' parcajâ, tèko rèng binè' mon ahli ghighir ta' kèra sakè'. Mangkana sampèyan bu' sampo ghi' sakè', jhâ' ambu ghighir tho'. Makè sè lakè' tadâ' jhâ' la ngoca' kadhibi' dâ' iyâ. Jhâ' bit-abit 2 arè bhâi, insyaallah èkonè'è sampèyan. Bi' ambulan. Pon, nèka sè partama. Seperti apa pasangan yang baik? Pasangan sè bhâghus ka'dinto orèng binè' sè atèna bhâghus, orèng lakè' sè atèna bhâghus. Nèka okoran. Dhâddhi bânnè okoran kalabân fisik, bhunten. Bânnya' artis makè raddhin apèsa, bânnya' ta' bânnya'? Enga' binèna Sule rowa, jhâ' bân raddhin. Èngghi napa èngghi? Mon karo kèng bâto potè, adâ' raddhin nga' kassa'. Sapora, jhâ' dhing kassa' abiaya, pembiayaan bân bulân polowan juta kassa' mè' ta' raddhin. Ètellak rèya. Èngghi napa èngghi? Rèng bâto potè sa biyasa. Enjâ' rèya, ta' dhi' mè' tellak bi' sè lakè'. Ta' èngghi. Artèna, katennangan ka'dinto ta' èokor kalabân raddhin, ta' èokor kalabân ghântheng, tergantung atè bân tèngka. Makè ta' patè raddhin kèng mon akhlak mapan, èman sè lakè'. Makè raddhin kèng mon masakè', èlang mowana makè potè, jâ. Mon ta' èterraghi ka tongghâlla, yâ. Bâ kan èngghi. Pramèla ka'dinto. Anyo'on ka Allah, sè hadir nèka sè binè' mandhâr èpadhâddhi orèng binè' soliha kabbhi. Amin. Sè lakè' mandhâr èpadhâddhi orèng lakè' soleh. Amin. La buwâna dhâri rèng lakè' soleh ka rèng binè' soliha nèka pas sè nomer duwâ' andi' ana'. Wa auladuhu abrara. Andi' na' poto, na' poto sè tako' dâ' ajunanèpon Ghustè. Boh, nèka sennengngan rajâ nèka. Dina makè ta' andi' dhunnya, Ka'. Dina makè pèssè ta' bânnya'. Kèng andi' ana' tello' aro'-toro' oca' kabbhi. Bâjâna mangkat, mangkat. Soro sakola, sakola. Bâjâna ngajhi, ngajhi. Èngghi napa èngghi? Malarat ghulâ bân sampèyan, mèskèn ghulâ bân sampèyan. Kèng ana' lem-malem, sampèyan dâteng ngarè', sampèyan dâteng dâri sabâ. Ana' pas èkatèla'a sandhâng sajâdâ berangkat ka masjid. Ana' dâpa' ka masjid pas emmik odi' pokol 5, ro. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin asyrin wasy syaf'i wal watri wal laili idza yasr. Hal fi dzalika qasamul lidzi hijr. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, irama dzatil imad, allati lam yukhlaq mitsluha fil bilad. Sampèyan bâdâ è compo', ngèdingngaghi ngajhi nga' nèka è masjid, senneng ta' senneng atèna? Alhamdulillah, bâdâ bâdhina, eppo' makè malarat nyarè pèssè mon ana' pas ngajhi nga' nèka. Embung ta' bettah ngèdingngaghi dâri compo', terro ngatèla'a ana' sè ngajhi, entar ka masjid. Dâpa' ka masjid èbukka' labângnga, adâ' orèng ghu ta' HP tompangngaghi ka mik. Ana'na ternyata maèn bal è bun-tèmorra masjid. Ghi' è dhunnya ghulâ bân sampèyan. Ghi' è dhunnya, ghi' è dhunnya, ghi' lo' matè kèng ana' saè. Buh, kaontongan sè palèng rajâ, karna tsamratul qalbi. Kabhunga'an orèng towa nèka bâdâ è ana'. Kèng sayang, akhèr-akhèr mangkèn, hadirin, bânnya' ana' ka'dinto mangkèn nèka molaè bâk ta' patè èpentingngaghi ka pangataowan aghâma èman ka'dimma. Èngghi napa èngghi? Sapora ghulâ mon Sumenep ta' onèng, kèng mon Bhângkalan la bânnya' ana' nèka èsabâ' dâ' ka Jakarta, sabâ' dâ' ka Malang. Titella, wuh. SSS, ro. Molaè dâri SAG, SPDI, sepeda ingkal. Molaè dhâddhi DRS, dorong sati. Bânnè ta' ollè asakola, èyatorè, jhâ' makè ghulâ kuliah. Tapè sènga' sabellum sakola formal, Qur'an bân aghâma bâghi kaadâ'. Karna makè pottrana sampèyan pèlak bhâsa Inggris, dâpa' ka dâlem kobhur ta' karè ètanya'aghi, "What is your name?" Pagghun "Man rabbuka?" Jhâ' cem-macem, èngghi napa èngghi? Dhâddhi, dâpa' ka dâlem kobhur nèka sè ètanya'aghi kaadâ' nèka bâdâ ennem parkara, Pangèran, Nabbhi, aghâma, Ka'bah, tarètan. Nèka sè bhâkal ètanya'aghi. Mangkana, patèngghi sakola'anna, kèng sènga' aghâma jhâ' sampè' kaloppaè. Dan ghulâ tor kadhâng napa dhâdhâ hadirin ngatèla' bâdâ mon sekitar compo' nèka, mon mangkat SD bi' rèng towana èladhinin. Awo, èpandi'in, èsaragamin, calana èpasangngaghi, salebbâr, katèmang èpasangngaghi, sapatu èpasangngaghi, obung èmènnya'è ghi' èsoro yèn ghi' èbeddhâ'in, èterraghi bân sapèda, ghi' èsangowè pèssè. Rè'-narè' mangkada ka madrasah. Kemma, Bu', kalambhina sè èangghuyyâ ka madrasah? Nyarè dhibi' rapa lomari bârâ' rongko' sè Bu' abâ' kombâi lem jeddhing. Wuh, bi' ana'na salomari èbhungkar kabbhi. Sè èangghuy koccana teppa' ka koccana majâdi'in. Lebur panè pasang, nyellem bân pèng-kopèngnga apa. Kapan èghibâ jhâlân, adâ' ghâl-jungghâlân padâ bân parao bânnya' ghâllu omba'. Sarong sè èangghuy teppa' ka sarongnga bapa'. Sè la ta' kana kènè' èbelli sarong rajâ, èkolpet, èkolpet, pas èghulung, èghulung. Èghibâ mangkat ka madrasah, dâpa' tengnga jhâlân lorghâ èghulung polè. Dâpa' ka sakola'an lorghâ èghulung polè pakattas. Maso' ka dâlem kellas karè èghulungnga bâriyâ sarong. È bâbâna adâ' pa-apa sakalè karè essèna tello' tar-kalèntor, dâ. Ca' ghellâ' toko teppa' ka ana' kakè, Bu. Bânnè ta' ollè, hadirin, sakola formal èyatorè. Paghemmet, patoto. Kaulâ serrèng ngabâlâ sè tèyap pangajiân. Pamarè molaè dâri SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, S dungdung, S campur, S deggan, S beggan. S apa ajiyâ bâgi kabbhi, apalagi korang sabâ' ka Sorbhâjâ. Ghi' ta' essa sampèyan, pangallè ka Jakarta, jhâ' pamolè mon ta' dâgghâ' atitel dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro. Pokok mon ta' dâgghâ' dhâddhi dun-budun, jhâ' pamolè ana'na, jhâ'. Tapè hayatul fata, wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Enga' napa saos pottrana sampèyan kèng mon ta' andi' èlmo syariat, bân ta' tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ta' kèra bâdâ paraddhuna è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr bi' Allah padâ'â salamet, mandhâr bi' Allah padâ'â bhâjrâ, mandhâr bi' Allah padâ'â dhâddhi na' poto-na' poto solihin bân solihat. Amin, Allahumma. Lah, mon ghulâ bân sampèyan pottra nèka saè, hadirin. Mon ghulâ bân sampèyan pottra ka'dinto bhâghus, mon ghulâ bân sampèyan pottra ka'dinto ngartè èlmo syariat, bânnè coma è dhunnya, ka akhèrat ghulâ bân sampèyan bhâkal salamet. Amin. Sampèyan andi' ana' onèng ngajhi, andi' pottra bisa maca Qur'an, andi' ana' abhâjâng, sampèyan sèdhâ. Ana' nèka ta' osa ngosos mon ka rèng towa, Ka'. Sè naghi khosos mon ka orèng laèn. Mon ka rèng towa ta' osa khosos, aghili dhibi'. Nèka hebatta mon andi' ana'. Mangkana ghulâ bân sampèyan, mon mas'ala tahlil pèttong arè pèttong malem, tatangghâ pagghun nyombhâng. Kèng mon na' poto bân abhâjâng, aghili ghânjhârânna. Bân ngajhi, aghili ghânjhârânna ka rèng towa. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap ghânjhârânna ana' ka rèng towa ta' osa kèrèmmaghi, aghili dhibi'. Nèka hebatta dâri ana'. Napa-napa polè paghi' èkhosossaghi, khososan dâ' almarhum Bapak, Bapak Abdul Al-Fatihah. Napa-napa polè èkhosos, ta' èkhosos nèka dâpa' mon rèng towa. Sampèyan andi' pottra, sampèyan dâpa' omor, pottrana pas ngajhi, "Bismillahirrahmanirrahim." Ta' èkhosos rèya, kèng ngajhi bâriyâ. "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin." Ana' sè ngajhi nèka ollè ghânjhârân 1000, 1000 nèka èkèrèmmaghi ka rèng towa sè dâpa', bi ghairi ayyanqusa ajru fa'ili, kalabân tanpa ngorangè ghânjhârânna ana' sè ngajhi nèka. Dhâddhi mon andi' ana' ka rèng towa ta' osa khosos. Dâpa', napa-napa polè èkhosos, jhung dâpa'an. Èsabâ' bâriyâ maso', apa-napa polè èsothok, no' jhâ' bârâmma. Apa mè' aghellâ' kakè, Bu? Orèng akandhâ ghânjhârân. Hah? Teppa'. Ah, Bu, teppa' ka rèng apa dinna' rè pajhât nè? Ghânjhârân kè. Tao mè' teppa' kakè nya' rè Bhângkalan ngoca' kè rè lho. Ghulâ andi' ghuru. Ghuru ghulâ nèka asmana Ki Haji Sarkasi bin Ki Abdul Hamid. Sèttong bâkto ajhâlân bân orèng wâ'-duwâ'ân, ghuru ghulâ pas bâdâ bhârengnga. Tengnga jhâlân lep-salèpan bân orèng, orèng nèka pas nyapa ka ghuru ghulâ. "Ka'emma kè," èko. Èjâwâb bi' ghuru ghulâ, "Entara ka dâjâ'ânna, Li'," èko. Dhâddhi sè kanca nèka atanya ka ghuru ghulâ nèka, "Bâh, sampèyan kèng kennal?" "Iyâ, lo' kennal." "Mè' ngoca' Elli'?" "Iyâ, jhâ' engko' èsambhâdhi kè," èko. Nah, nèngkè', abu nèngkè' èko. Mè' tao jhâ' nèngkè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh iyâ, Lè', mayu, Lè'. Oh, bângal, mon Sumenep, iyâ lo' apa, Bu. Ngoca' kè lo' apa. Ngoca' ma' kè lo' apa. Bukan laèn, Sumenep bân Bhângkalan kan laèn. Laèn alam, ghi. Bhâsa ta' padâ, Bu. Bhângkalan lesso kanto kaso. Ghi. Ini Bhângkalan sèyang kanto abân, ghi. Ghulâ bingung, ghi, adâ' ngabân, abân apa abân? Ghi, sanèka sakèng dâri soghina bhâsa Madhurâ, bhâsa Madhurâ nèka ta' padâ. Pontianak, Madhurâ, ta' padâ bhâsana bân kanto. Pontianak nèka Madhurâna lebbi bânnya' bân è Madhurâ nèka. Pontianak nèka Madhurâna mon èpapolong lebbi bânnya' bân rèng Madhurâ sè bâdâ è kanto. Mangkana rèng Madhurâ nèka kamma abâ' tarètanna sampèyan bânnya'. Pontianak nèka Madhurâ kabbhi. Empa' kabupaten. Bâr-lèbâr lo' bâdâ bân Madhurâ. Madhurâ ta' nè'-kènè'. Nèka Madhurâ kabbhi. Orèng sè serrèng malaju nè war-ngalowar, mon ngadâlemma rèng Madhurâ kabbhi. Kaset Pontianak nèka mon jhâlân tembok lorong, tembok ya, kaset. Dhâddhi Pontianak nèka cekcek bân orèng padâ silan ka tembok kèya. Nèka kan laèn, padâ Madhurâ kèng ta' padâ bhâsa. Èngghi. Madhurâ sè bâdâ Jhâbâ Tèmor nè, Pasuruan, Probolinggo, Jember, Banyuwangi nèka Madhurâ. Madhurâ kabbhi. Mon cè' papolonga, padâ bân sè Madhurâ nè bânnya'. Kèng ta' padâ bhâsa. Nèka kanto Ghudhu. Ghedhâng ghuring, kan. Sokoraja Ghudhu, dun-budun. Èngghi, è kanto rojhâk. Rèng Madhurâ sè bâdâ Kalimantan, pencok. Rèng Madhurâ sè bâdâ Bâbiyân, mancok. Jhâ' mon pas rèng Bâbiyân entar ka Bâto Potè, mellè mancok duwâ', Lè'. Oh, ta' osa mellè, ngala' dhibi' è kandhâng. La marè ècampor bân thong-calathong bhârângnga, ko'. Nèka iyâ, jhâ' la bhâsa. Bâ, sapa mon nyèma' lampir, yâ? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, na' poto sè saè. Ka'dinto kabhungan atè. Sè partama, kalowarga saè. Kaulâ bân sampèyan bhâkal senneng, ta' èngghi? Sè nomer duwâ', na' poto sè saè. Kaulâ bân sampèyan bhâkal senneng, bhâkal bhunga. Bânnè coma è dhunnya, sampè' ka akhèrat mon dhâri na' poto nèka bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan saè. Mangkana pon ghi' odi', torè na' poto nèka usaha'aghi pasaè pabhâghus. Tamennè syariat, ajhâri aghâma. Mon syariat, Qur'an la onèng maca, bhâjâng la marè, sabâ' ka pendidikan formal èyatorè, Bu', ma' lè padâ andi', ta' èngghi? Ta' napa, jhâ' penting kèya. "Laisa bi khairikum man tarakad dunya lil akhirah, wa la man tarakal akhirah lid dunya." Saghus-bhâghussa sampèyan bânnè sè adhingghâl dhunnya untuk akhèrat, otabâ sè adhingghâl akhèrat untuk dhunnya. Sehingga antara dhunnya bân akhèrat padâ èkaollè. Èyatorè, sè penting ajhâri ngajhi, sè penting abhâjâng, notobhi aurat. Jhâ' terro kadhâng titella S3, kèng molè ngajhi ta' tao. Kan rèpot nèka. Doktor, profesor, ngajhi ta' tao. Darusan pasa'an è masjid. Awu, nè-bânnèyan kadhibi'. Sèttong ngajhi, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Wa lillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Mik ngallè sèttonga, ngala' lagu Syria. "Yauma naqulu li jahannama halimtala'ti wa taqulu hal mim mazid. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Hadza ma tu'aduna likulli awwabin hafid." Nah, sè nomer tello' teppa' ka profesor èberri' mik, ngetter. Ngajhi lo' tao, lo' ngajhi todus. Ghi' bhuru sèttonga lagu Madinah, sèttonga lagu Syria. Pas ngala' lagu Cèna profesor. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rèng lèbât nyambit, hayya. Jhâ' rèng lagu Cèna sabâ' ka laguna Qur'an. Ta' osa ka akhèrat, è dhunnya bhâi tatalghâ rèng towa. Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto, hadirin, kaulâ bân ajunan torè sèyapaghi na' poto kalabân saè, karna saèna na' poto ka'dinto kabhunga'anna kaulâ bân ajunan salaku orèng seppo, baik è dhunnya, langkong-langkong è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ'â potra-potra kaulâ ajunan èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Sè palèng poko' sampèyan, Bu', pabânnya' adu'a ka Allah. Mon malem ro jâgâ, Bu', jâgâ. Aslina rèng dinna' jâgâ mon malem, kèng kajheddhingnga kemmè bâriyâ tèdung polè marè. Mè' pola tempona sampèyan ta' patè sengka bhâjâng hajat, bhâjâng tahajjud, nyo'onnaghi ka Allah. Mon sampèyan sè adu'a, adâ' ta' mandhina, Bu'. Karna mon dhâri rèng seppo binè' ka ana' ka'dinto padâ bân du'ana Rasul dâ' ka ommaddhâ. Nèka adu'a tello kalè, sampèyan adu'a sakalèyan, mandhiyân lèng sampèyan. Kèng sè cè' mandhina rèng seppo binè' nèka mon adu'a jhubâ' ka ana'. Mangkana tè-ngatè. Sampèyan makè pegghel dâ' remma, makè cermet dâ' remma, mon oca' jhubâ' tahan, jhâ' pakalowar. Cermet è atè ollè, pegghel è atè ollè, jhâ' manossa, kèng jhâ' sampè' ka lèsan. Mon sampè' pakalowar, bahaya sampèyan. Buh, nèka la nelpon sè dâri. On, raji soleh, solihah, rakah, soleh. Wa auladuhu abrara, na' poto, na' poto sè tako' dâ' Allah. Sè nomer tello', wa khulata'uhu sholihin, aca'-kanca'an orèng saè, aca'-kanca'an orèng soleh. Dhâddhi ajunan mangkèn, yâ, kalabân entar ka majlis dzikir, ollè tennang ta' ollè tennang atè? Ghellâ' sè ghi' mangkata kan sengka, jhâ'-ngajhâ. Kèng dâpa' kanto kan ollè pendhânan, kan? Along-polong bân orèng sè dâri kolongan bânnya' ka'dinto bâdâ sèttong sè èangka' wali bi' Allah. Atè, pas noro' tennang, noro' tentrem. È compo' ghellâ' ruwet, dâpa' kanto èlang ruwet. Molè, ruwet polè dhâggi'. Yâ, biyasa can ghellâ' odi' nèka tadâ' sè ta' ruwet, sadhâjâ ruwet. Èngghi napa èngghi? Napa-napa polè karo orèng topotè, orèng tanè ta' ruwet. Presiden ruwet, Bu. Ruwet. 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 Presiden ruwet. Napa-napa polè karo ghulâ bân sampèyan ta' ruwet, biyasa. Tapè mon empa' nèka èkandi', insyaallah bânnya'an sennengnga. Sè terakhir, wa ayyakuna rizquhu fi baladih. Andi' lako è dhaèrana bâng-sèbâng, ta' nganggur, andi' kagiatan untuk syarat ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr kaulâ bân ajunan sè empa' nèka èpaandi'â kabbhi, sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng samporna, salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm korang sakonè', ma'lè padâ tekka hajhât, dan kaulâ ta' bisa masamporna sampè' alebbi'i sajjhâm. Cokop saka'dinto bisaos kèra-kèra. Ha? Mayu mon korang. Empa' tobuk ya, Dika. Jhâ' nantang mon kènè'. Adâ sè nè'-kènè' karo bungkana. Kèng mon buwâna. Makè sakonè', makè sè èbâdâpa' nèng empa', mandhâr dhâddhi tambâna èlmo. Bân mandhâr bisa dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa, Bu. Amin. Hahaha, ko. Maksodda makè sè èbâdâpa' ghulâ nèka dâ'-pandâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan. Insyaallah è ghâressa manfaat. Dhâddhi, yâ du'aaghi hak-hok, hak-hok rèya. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah, manabi bâdâ sala asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabhutowan pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kèyaè. Ngèrèng patutup. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim, fa afid alaina bi barakatihi libasal izz wat takrim. Allahumma ij'alna min khiyari ummatihi wasturna bi dhaili hurmatihi. Wasta'mil alsinatana fi madhihi wa amitna ala sunnatihi wa jama'atihi. Allahumma adkhilnal jannata ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.